Шумбра ульть, эрзянь ломань. Мон Сыресь. Минь течи тесэ студиясонть. Ансяк прядынек Ереванонь сёрмадоманть. Ереванось видео сон ульнесь алтазь рузонь якамонтень, русский марш, кона ютась Петербург ошсонть. Ванык, сон теке каналасонть ули, ванык, вант кода якить ломатне, мезе пижнить рузтнэ, ули мезде арсемс. Ансяк кортамось а теде. Вана зярдо мон ванынь те маршенть, якамонть, мон ледстия аумок ниле-вете чить, минек ульнесть пелькстамот вейке вадря, мазый, превей эрзянь ава марто. Сон монь чумовтымим, келя, тон яват минек рузонь раськенть марто, а сынь минек туртов лелят сазорт, минь сынст марто свал явинек мельце кшисускоманть. Монь ули покш мелем панжомс те кевкстеманть, ёвтамс эсь ванмонть те кевкстеманть лангс те авантень тесэ. Марямга лия эрзятнеяк те проблемась истямо келей минек течи. Мезе те кевкстемасонть а истя? Те кевкстемасонть путозь меремс истямо манипуляция. Тесэ манчемат. Мейсэ манчематне мон ёвтан. Вант, зярдо сон корты явомадонть, те манчема. Мейс минь аволь вейке раське, минь аволь таго мезе вейке явомга сонзэ. Арась кодамояк явова. Явома. Те кавто башка раськеть. Эрьва раськенть эсензэ келезэ, эсензэ эрямо пингезэ, эсензэ вановксо. Башкат. Теде башка, вана те вот лелят сазорт минь марто, струстнэнь марто. Мон мезяк а мерян сынст каршо течи, те кортамосонть. Ансяк те минек кармавт свал истя кортамо, келя, минь лелят сазорт. Ансяк тень пингстэ минь свал сазорт явакст. Сынь свал лелят патят. Те свал истя ульнесь. Иля, а карматано манчеме вейке-вейкенть. Сынь свал ветясть пряст теке, кода меремс, седе питнейть ломать, сеть кода лелят, кода патят. Ледстик, те братнэде. Минь свал сынест эрявинек, ансяк сестэ, зярдо сынест берянь, теде башка таго мезе ульнесь мелест теемс вана, кода большевиктнень, зярдо сынь теизь революциянть, сестэ сынь минек пшкадсть. Лелят сазорт, сынь сёрмалесть прокламацият эрзянь кельсэ, пшкадемат эрзянь кельсэ, лездамга минь сынест. Сынь тердсть минек стявтомо од мастор, истямо коммунизмань мастор. Сынь тердсть минек стявтомо эсь ну, буенть, зярдо теизь эрзя-мокшонь округонть. Мейле сынь лемдизь Мордвань округокс. Сынь мерсть минек, теде мезе меленк ули. Пек бойкасто сестэ, пек куроксто сестэ. Минь нолдынек кулялопат кеменьшка. Ульнесть кеветек тонавтолмат, косо анокстасть эрзянь келентень тонавтыцятнень. Ледстинк Рябов, васенце эрзянь профессорось. Мезе седе тов? Сынь весе ульнесть маштозь, изнязь, нарьгазь. Мейле весе модамасторонь омбоце тортингесь одов минь сынест эрявданок. Одов, братья и сестры. Зяро ломать ульнесть чавозь те тортингесэнть. Мезе тортингеденть мейле? Эрзянь велетнева эйкакшнэ курсесть вачодо. Тон содат теде? Ловнык Александр Тикшайкинэнь книгазо Уроскеть. Ванык, кода ульнесь. Косо тосо братьят, косо тосо лелят сазорт. Мейле союзось каладсь. Минь одов эрявдано. Одов кармасть манчеме рузокс ёвтасо. Берите суверенитета сколько хотите, государственные языки, выборы своего президента. Саеде суверенитет зярдо меленк ули. Эсь президент кочкадо. Келенк карми кирдий келекс, школатнесэ кармить тонавтомо эрзянь кельсэ. Мезе тестэ ули, теде ули. Мезеяк арась. Суверенитет арась. Президентэнть тарказояк истямо арась, лемгак арась истямо те Мордовиясонть. Кирдий келенть конституциянь коряс ёрты школатнестэ. Неть вана тонавтолмань неть плантнэсэ сон кочкамо пельксэнть, вариативная часть те программань, тонавтома программы. Мезекс течи минь тенст эрявдано? Течи минь сынст эрявдано молемга тортингев, Украинав, куломга кесо ды мезень кисэ. Мейсь те авась, мон арсян, истя арси. Те минек кажось, минек раськень кажось, ламот эрзятнеде кармасть улеме васняяк рузокс, мейле эрзякс. Теориянть коряс эрьва раськенть эсензэ интересэнзэ, вановксонзо, позициязо, мелензэ. Минек васняяк рузонь, мейле эсь эрзянсетне. Истя а ванстови минек раськесь. Мейсь а истя ёвтаса. Мон энялдан, ванстык эсь эрзянь ёжонть. Мезекс те эряви тонеть? Мон содан, тон монень кемема а кармат, ансяк. Рузонь течи федерациясь, сон калады истя, кода каладсь Советэнь Союзось. Тортингесь теке прядови, тортингесь прядови Россиянь Федерациясь калады, истя, кода каладсь Советэнь Союзось. Тон монень а кемат, ансяк истя карми. Вана теде мейле, теде мейле рузонь раськесь карми чумовтозь те тортингесэнть. Эрзятне эзть каявкшно Украина лангс. Кода Украина эзь каявкшно аволь ансяк эрзятнень лангс, сон Россиянть лангскак эзь каявкшно. Рузонь раськентень сави ютамс се кияванть, конаванть ютась немецень раськесь весе модамасторонь омбоце тортингень шкатнестэ, прядомадо мейле. Те минек а эряви. Минек покш тев икеленек. Минь стявтсынек эсь эрзянь масторонть. Масторонть, конасонть кармить эрямо эрьва кодат раськеть. Масторонть, конастонть киньгак а карми мелезэ туемс таков. Масторонть ломатнень туртов. Ялгай, мон энялдан. Ванстык эрзянь ёжот. Ульть эрзякс. Иля уле рузокс. Сюконян. Эрьвантень, кие ванызе пезэнзэ, Вастомазонок, Эрзят, вейсэ эрзят, мазыйтяно, вейсэ эрзят, виевтяно.